jenengan bagian kersiki telek cecek, sing nom-nom, sing ngepel, bersama, bergerak, bekerja sama, bekerja bersama-sama antara ulama dan umara, antara santri, kiai dan pemerintah. Insya Allah Masjid Al-Qudar akan semakin jaya, akan menjadi salah satu ikon barokah di Pegon Karangrejo, khususipun Kampung Tengah Kecamatan Ulubelu. Yakin batunipun niku jenengan bakal terlimpah barokah saking Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin Allahumma. Bapak Ibu dan saudara saya hormati, dah kita masuk tangga pertama peristiwa Isra dan Mi'raj. Di dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala niku sampun dawuh, Subhanalladzi asra bi'abdi lailan minal masjidil haram minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Tembrikin rien sampai dengan ini dulu. Subhanalladzi asra bi'abdi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Subhanah, maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Kalimat memperjalankan ini kehendaknya Allah, Gusti Allah, napa kehendake Kanjeng Nabi? Pak, kalimat memperjalankan itu karepe Gusti Allah apa karepe Kanjeng Nabi, Pak? Gusti Allah. Karepe sinten, Bu? Gusti Allah. Nak Gusti Allah simpun karep, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tidak ada yang tidak mungkin. Pertanyaannya adalah, ada apa dengan Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa? Kenapa kok gak Masjidil Haram ilal Masjidil Qadar? Kenapa gak Masjidil Haram ilal Masjidil Hidayah, Masjid Al-Hikmah, Masjid Darul Mutakin, Masjid Baitul Mutakin? Kenapa kok nggak masjid itu, malah Masjidil Aqsa? Ada apa dengan Masjidil Aqsa? Ada sebuah sejarah yang akan diluruskan pada siang kali ini supaya panjenengan semua tahu bahwa Isra Mi'raj itu tidak cukup hanya dengan sholat 5 waktu, tetapi di situ ada peristiwa besar di mana Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah Ta'ala sebagai Nabi dan Rasul, diminta oleh Allah Ta'ala, disuruh oleh Allah Ta'ala untuk mengenalkan Allah Ta'ala, Tuhan Zat Sang Penguasa Alam yang wujud tapi tidak terlihat wujudnya. Ngeten jenengan mirengaken supaya besok iso hati-hati anggenipun cerita. Bapak Ibu, beratus-ratus tahun, berabad-abad tahun masyarakat kafir Quraisy nyembah Tuhan yang wujud. Ratusan tahun ya Pak Yai, ratusan tahun. Eneng Tuhan namanya Hubal, Lata, Uzza, berjumlah kurang lebih 360 Tuhan, Mas. Jadi nak nyembah sembahyang kelihatan Tuhannya. Lah kok tiba-tiba eneng wong sing ngaku nabi dan rasul utusan Allah Ta'ala, mengenalkan Tuhan yang tidak berwujud. Jenengan bayangkan Pak, dakwah nang gini tengah-tengah masyarakat ngenalaken Gusti Allah yang masyarakat itu berabad-abad tahun wis biasa nyembah Tuhan sing eneng wujude. Cara ibaratnya kula niki sales, saya promosi, Bapak Ibu, saya punya obat. Obat ini bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit. Percaya apa mboten? Percaya mboten? Ora bakal percaya. Butuhnya apa? Bukti. Nah, ini yang repot. Sehingga Nabi Muhammad mendapat cemoohan, mendapat hujatan, mendapat hinaan. Alah mat. Sampean kok kenal ke Allah? Allah itu sapa? Wes genah kita punya Tuhan, ngapa kok sampean kenal-kenal ke Tuhan? Bayangkan Pak Lurah, Pak Kakon, perjuangan Nabi menanamkan itikat yang disebut dengan kalimat Allah di hatinya masyarakat. Perjuangannya luar biasa, pantas dicemooh, pantas dipaitu, pantas dihina dan ditolimi. Mulane Pak Yai Trisno ngapunten, jenengan ngajar ngaji sing dukung karo sing musuhi akeh sing
Cocok? Cocok? Terkadang sing musuh wong liya tapi malah dulure. No, kan? Aku ngomong apa? Pengajian ngeten iki sae napa sae? Sae, tapi ketika jenengan bentuk panitia, enek bagian nari urunan sing maido karo sing dukung akeh sing ndi? Akeh sing dukung. Akeh sing maido, wong ya teko. Heeh, manggone mesti nonggone tengah ketok ngantuk. Ciri-cirine oleh jajan tek dhisik. Biasanya tukang maido kuwi. Muhammad sallallahu Muhammad. Bayangkan perjuangan Nabi saat-saat genting tersebut, Bapak Ibu dan Saudara. Kanjeng Nabi Muhammad SAW tidak hanya mengenalkan Tuhan Allah di masyarakat Mekah saat itu, tetapi asbabul wurud dan asbabun nuzul dari ayat yang saya baca tadi, Kanjeng Nabi Muhammad mengenalkan ate turunane Nabi Ismail, turunane Mbah Ibrahim. Akhirnya ada satu peristiwa besar. Soalnya nopo? Eneng wong ngaku dadi nabi, lek jarine turunane Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Iki perkara gede Bapak Ibu. Sebab di Palestina, di negara Palestina, Yerusalem, mereka juga mengakui kalau mereka punya nenek moyang bernama Ibrahim. Sehingga Nabi Ibrahim itu jadi predikat Abul Anbiya wal Mursalin. Ibrahim nak nonggone agama Islam, nak nonggone agama lain jadine Abraham, nak nonggone agama Hindu jadine Brahma. Urutnya apa? Akeh kalau ceritane riyen. Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam niku duwe bojo sing pertama namanya sinten Bu? Sinten? Ibrahim lho Pak, bukan Nabi Muhammad. Mboten kenal. Mboten kenal. Nak bojone Aldebaran niku namine sinten? Wong kene jian kene. Andin wae kenal. Wa masallallahu Muhammad. Nabiullah Ibrahim punya istri namanya Siti Saroh. Suwe orang duwe anak, akhirnya digengken bojo malih kali Siti Hajar yang turunan babu. Ora ket suwe Nabi Ibrahim terus duwe anak ingkang diparingi asma Nabi Ismail. Lalu diperintah oleh Allah Ta'ala untuk mengumpulkan batu-batu yang berserakan sebagai prasasti atau simbol di mana Nabiullah Adam alaihissalam turun pertama kali dari surga menuju di bumi. Jadi nonggono surga menuju ning bumi Bapak Ibu, Nabi Adam niku gawe tenger, gawe prasasti, gawe simbol, gawe tugu. Cuma beratus-ratus tahun, berabad-abad tahun kocar kacir, lalu Nabi Ibrahim diminta untuk dikumpulkan kembali. Ditoto kali Nabi Ismail, lalu jadilah Bakkah yang saat ini kita kenal dengan nama Ka'bah. Sampai sini paham? Paham? Ojo ngantuk loh, niki mulai serius niki. Mohon maaf Pak, ini pengajian yang meluruskan tentang Isra Mi'raj supaya nggak kacak-kacakan. Nggih, sedikit mawon. Kemudian tidak lama kemudian Nabiullah Ibrahim diminta kembali ke kota Palestina menemui istri pertamanya itu Siti Saroh. Ora ket suwe Siti Saroh hamil, kemudian mempunyai anak yang bernama Astagfirullahaladzim, ora hafal nama-nama Nabi. Halo. Catat tinggi. Catat tinggi, Nabiullah Ibrahim kali Ibu Sarah mempunyai anak yang bernama Nabi Ishak. Sinten? Nabi Ishak kali Nabi Ismail ikut tunggal bapak beda ibu. Sing siji nonggone kota Mekah, sing siji nonggone kota Palestina. Nabi Ishak nurunakan Nabi Yakub, dua anak rolas jenenge Israel dikelarkan nama Bani Israel. Nurunkan Nabi Yusuf menurunkan Nabi Musa alaihissalam, mempunyai agama namanya Yahudi dengan kitabnya Taurat. Nabi Musa menurunkan Nabi Sulaiman, Nabi yang sangat hebat sebagai raja, punya ibu kota yang besar namanya Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis. Nabi Sulaiman menurunkan Nabiullah Daud alaihissalam, mempunyai agama kaum namanya Sobiin dengan kitabnya namanya Zabur. Nabiullah Daud alaihissalam menurunkan nabi yang terakhir, yaitu nabi dari golongan Nabi
Bani Israel yaitu Nabi Isa alaihissalam punya agama namanya Nasrani, punya kitab namanya Injil. Jadi Nasrani, Sobiin, Yahudi kuwi sedulur. Mulane nunggune Palestina Bapak Ibu ora bakal akur perang-perang terus. Soalnya rebutan kekuasaan, rebutan lahan, rebutan panggonan. Wis to, iku mesti sedulur. Apa wae nak rebutan sawah, rebutan kebon, rebutan ladang, mesti dulur. Nak rebutan batas bene tonggone. Nek kene senek tunggal dulur rebutan warisan. Akeh. Kok nek kene akeh temen lho Pak Yai. Main lengkap nek kene iki. Nggih. Sehingganya Bapak Ibu yang saya hormati, lah kok eneng dari orang Arab Palestina kan adoh. Jauh. Nggih. Jauhnya luar biasa. Lah kok eneng wong sing ngaku arane Muhammad, Nabi Muhammad ngaku turunan Nabi Ismail, membawa agama namanya Islam, kitab jenenge Al-Qur'an, pangerane jenenge Gusti Allah. Perkara jenengan boleh ngaku sebagai raja nunggune Jogja, saya raja dari Jogja, silakan, tapi ojo pisan-pisan jenengan ngaku turunan dari Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10. Soale turunan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 isih eneng. Perkara jenengan boleh ngaku sebagai Pak Lurah, aku lurahe, ora apa-apa, mboten napa-napa, tapi jenengan jangan ngaku turunan dari bapaknya Pak Kepala Pekon yang sekarang. Perkara niku, paham? Paham? Nah, hati-hati niki mulai konflik-konfliknya. Sehingganya terjadi hal yang luar biasa perdebatan. Muhammad, sampean menjelaskan tentang Tuhan yang bernama Allah, ngaku dari turun Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, bukti ini apa? Ojo ngawur sampean. Gelut Pak, terjadi peperangan yang besar. Satu mengakui kiblatnya di kota Mekah sebagai Ka'bah, yang satu Baitul Maqdis tunggalan Nabi Sulaiman sebagai kiblatnya orang-orang yang menyembah Allah pula. Terjadi pemberontakan, kekuatan tabrakan kekuatan yang besar ini tadi. Perang Pak, perangnya bukan bersifat kekerasan, tapi perang melawan pengetahuan dan intelektual. Iki paling angel. Hingga kanjeng Nabi Muhammad ora iso takon, jaluki bukti ora iso takon, jaluki bukti ora iso jawab, sing jawab namung malaikat Jibril atas perintah Allah Ta'ala. Ketika ditanya apa bukti ini, hanya diceritakan kisah-kisah orang zaman dahulu. Sehingganya 2/3 Al-Quran isinya adalah sejarah para nabi dan para rasul. Paham sampai sini? Paham? Nah, hati-hati ini. Nah, berikutnya konflik semakin lama semakin menjadi-jadi Bapak Ibu. Wong-wong niku njaluk bukti, Muhammad, kalau memang engkau turun Nabi Ibrahim, ndi tapak tilas pertama kali Nabi Ibrahim biyen bangun Ka'bah? Ndi biyen Nabi Ismail dan jejeg-jejeg sikile metu air Zam-Zam? Biyen ndi makam Nabi Ismail, Ibu Hajar wirawiri nyusoni luru banyu, nggo nyusoni antara Safa Marwah. Ndi buktine? Nabi Muhammad ya ora weruh karena sudah berabad-abad tahun ketinggalan. Nggih. Dari itu ayat akhirnya adalah innahu wasamiul basir. Allah Maha mendengar. Mendengar apa? Mendengar pertanyaan-pertanyaan yang berat yang dilakukan oleh kaum Bani Israel kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abot, Pak. Paham mboten sampai sini? Paham mboten? Aja ngantuk sih, Mbah. Oh, Mbah ya ngopi iki. Mbak bisa ngopi iki. Iki tak lurus ki supaya jelas ki. Ngapunten, belum inti niki. Titik mawon. Singkat cerita ora ket suwe Nabi Muhammad ditinggal istrinya yang pertama. Namanya sinten, Bu? Khadijah. Siti Khadijah, seorang janda kaya sebagai member utama dalam embargo ekonominya Nabi. Nabi Muhammad itu Bapak Ibu yang saya hormati, Masya Allah. Nak urusan dakwah duwe bojo sejenenge Khadijah itu membiayai semuanya. Nggih, membiayai semuanya untuk dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wong wedok sing bener, sehingga dipujilah Siti Khadijah dalam syair-syairnya. Santuna fi dunya. Ayo to mikir dicekel. Fazuna bil ukhra bi Khadijatal kubra
wa Fatimata Zahra bi Khadijatul Kubra wa Fatimatu Zahra. Monggo santuna fi dunya wa Khadijatul Kubra wa Fatimatu Zahra bi Khadijatul Kubra wa Fatimatu Zahra. Wassallallahu sayyidina Muhammad. Ngono Bu, wong wedok sing bener niku pada dasarnya kalau suaminya itu ada program dakwah, wong wedok kudune dukung, ikut berpartisipasi. Contoh niki mangke kan eneng tarian nggih, eneng uang sholawat nggih. Jenengan nyangoni duit bapake pinten Bu? Pinten? Ngeten. Pak. Jenengan leboknya kota amal Jumatan itu piro, Pak? Ya Allah Gusti 2000. Biar dadi Masjid Al-Qadar. Sing gawa duit iku sampean apa bojomu, Pak? Wong lanang aja goblok nemen-nemen to, Pak. Sampean duit-duit oke bergajian, aja diwene kabeh. Wong wedok nak wis dileboni metune angel. Apa saja sudah masuk di dalam diri wanita, keluarnya susah. Duit dia ngoten kadung mlebu nombene wong wedok, sampean arep njaluk duit kudu ngajokke proposal. Tanda tangan Pak Kepala Pokok anggota dewan. Kebangetan to, Bu. Nggih. Jenengan niku sing pada dasarnya dadi wong wedok, kudu ngajeni wong lanang, dukung dalam ibadahnya, dalam dakwahnya. Bukan kok malah dialang-alangi. Ngeneng tarian misalnya Pak sumbangan Masjid Al-Qadar misalnya piro 100.000, janin jenengan arep nyumbang 500 Pak sakjane, tapi bojomu nunggu ning guri ora eling lomboke garing, minyak entek, sekolah daring, kuota entek, kondangan akeh, Yusumiati mantu Kang Pardi nyunatke yo Suparti manak pisan kae entek iki kondangan dina iki, ayo kono wehno. Akhire sing asale arep ngene 500 arep ngene 100 tibake namung 5.000. Alhamdulillah. Jadi sing nyungsepke sampeyan ing neraka jek wong lanang wong wedok. Wong wedok ning dinding wong wedok gawe perkara lho nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu Khadijah wafat. Bayangkan wong lanang ditinggal ninggal bojone niki mau wonten tiyang ninggal nggih. Si ninggal jaler napa setri? Jaler. Apa pasangan ditinggal bojone galaunya luar biasa. Jenengan boro-boro ditinggal bojone ninggal, Pak. Nggih, ditinggal mati, ditinggal bojomu rewang 3 dina, mosak masih, Pak. Nggih. Susah sedihnya luar biasa. Apa mana Kanjeng Nabi sudah dapat tekanan yang berat dari masyarakat Bani Israel, ditambah ditinggal mati oleh istrinya. Ora ket suwe Mas, ditinggal pula oleh pamannya. Sinten namanya pamannya Kanjeng Nabi? La ilaha illallah, ora apal meneh. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Ayo tak udut wae sampean iki aku cepet-cepetan bendang rampung orang sholat duhur sampean udut wae iki. Ngomong-ngomong Bapak ini ya honore pinten iki potong wae. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib pamannya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Aminah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Allah, inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka
suka-suka yang penuh suka-suka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ditinggal oleh pamannya, bojone ninggal, pamane ninggal, pertanyaan semakin berat, masyarakat semakin memusuhinya, sehingganya Bapak Ibu dan Saudara, Kanjeng Nabi mengalami roda kehidupan dalam titik terendah dalam kehidupannya. Galaunya luar biasa sampai Kanjeng Nabi sambat, ya Allah, dadi Nabi ini jenengan, dadi Rasul jenengan ternyata begini berat ya Allah. Aku kesel ya Allah, saya jenuh ya Allah. Jane jenengan iki ana para ya Allah. Jenengan endi kok sing teko Jibril. Jenengan iki endi to ya Allah. Pegel atine. Pegel. Berjuang di masyarakat rewel. Kon nggo masker ora gelem, pegel Pak Lurah. Kon gotong royong ora teko. Bocah kon ngaji, mangkat tapi infake. Tembriki pinten sebulan Pak Yai? Ngapunten, belak-belakan mawon. Gratis. Allahu Akbar ya Allah. Bu. Jenengan parkir motor nang nggone pasar pinten? 2000. Iku motormu dadak tambah api apa tambah lecet? Nggih, sediluk napa suwe? Setiap dino nggih. Sebulan berarti kan 60.000 nggih. Padahal namung sediluk niku. Lah jenengan laren titipke to ngene Pak Yai Sutresno. Orang buaya dan kebacut tenang iki. Pak Yai terus melas. Nggih, tenaga pikiran, ilmu yang beliau amalkan kepada putra-putri ini jenengan, yo dipikirne urunan. Nggih, rokoke Pak Yai apa Samsu, padha kaya aku. Kacake dhek kuning aku ireng ngono. Pikirke ben maksimal dalam mengajar, urunan. Piro yo urunan kan ngono. Gadah putra alit tumbaske baju delemane lebaran. Ora ge. Seorang wijajan ora wani apa? Orang wani THR, silaturahim kabeh teko nang kene kiyaine ngentekno jajane kiyaine. Wong apa ngono kuwi? Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Dakwah di masyarakat begitu yang dirasakan oleh Nabi Muhammad dan kita pun mengalami Pak Lurah. Kita mengalami pula Pak Yai akeh sing itu. Singkat cerita pada suatu malam Kanjeng Nabi Muhammad SAW didatangi malaikat 3, siji Israfil, loro Jibril, telu Mikail. Dibangunkan dalam tidurnya, dibelah dadanya, dikeluarkan hatinya untuk dicuci karena bersiap untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelajaran pertama, ingat eling-eling iki jenengan. Wong nek arep ngadep marang Gusti Allah Ta'ala niku boten hartanya, boten cantiknya, boten bodinya, boten gantengnya, boten kekayaan dan jabatannya, tetapi adalah hatinya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala jasadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Kabeh tergantung niatin jenengan. Jenengan arep mantep marang Gusti Allah Ta'ala, masih jenengan kaji ping 17, apal Quran, zikir ora karu-karuan, sedekah nyanyo-nyanyo, poso tiap dino, Quran diwaca tiap dino. Tapi nek atine serik, iri, dengki, hasud, sombong, riya dan sebagainya, ojo arep-arep ketemu karo Gusti. Krungu? Hati-hati. Illa man atallah biqalbin salim. Kabeh memang mlebu surga, semua akan masuk surga sesuai dengan amal ibadahnya. Akan tetapi jenengan jangan berharap akan ketemu kali Gusti. Jangan sampai berharap jenengan bakal kepanggih Rasul. Jika di hati masih ada rasa iri, rasa dengki, rasa sombong, rasa ingin menguasai dan lain sebagainya, iki rata-rata ngono wong lanang apa wong wedok? Wong lanang apa wong wedok? Wong wedok kuwi rata-rata neng eneng tanggane tuku TV dhewe iri, neng eneng tanggane tuku kulkas atine panas, neng eneng tanggane tuku kalung dheweke bingung, neng eneng tanggane gawa gelang atine melang-melang, yang eneng tanggane tuku ceret dheweke mencret. Enek sing luwih pinter dhek merasa tersaingi, enek sing luwih ayu dhek merasa tertandingi, kalah dalam berbagai macam turnamen dan kompetisi, orang malah legowo tapi malah iri. Karo sepodo-podo meneng-menengan, podo musuh-musuhan, ora akur, ora rukun, iku ngono wong sing ora bakal ketemu karo Gusti.
Hati-hati. Paham nggih? Paham nggih? Nah niki ati ditata. Kadang yo ora. Mentang-mentang dheweke kudune harus jadi ketua. Kalau nggak ketua, saya nggak mau ngumpul ke masyarakat. Tuh, jamaah ini kudune ketua ini dilalu ora dipilih jadi ketua. Pisah meneh gawe jamaah meneh. Jaluk ketua ora dipilih meneh, pisah meneh. Wong koyok ngene iki tidak mau menerima hasil kesepakatan mufakat musyawarah, akan tetapi orang yang seperti ini akan menimbulkan kericuan di dalam masyarakat. Pinter tapi orang iso mendidik dalam kebenaran. Paham betul? Paham betul? Maka dari itu pelajaran pertama sing ditotori napa nih Bu? Atine kudune legowo, kudune sareh. Nggih. Kudu hati-hati dengan hati, ojo gampang nesuan, ojo gampang jengkelan. Soalnya Kanjeng Nabi niku duwe sifat yaiku wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anil nas. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora gampang dendaman, ora gampang iri hati, ora gampang nesuan. Paham nggih? Singkat cerita Kanjeng Nabi Muhammad kemudian naik buruk lalu sampailah di Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa naik ke pintu langit pertama, sambat karo Gusti Allah, ya Allah, kula niki pripun dapat tekanan-tekanan dari masyarakat Bani Israel dan orang kafir Quraisy. Apa yang harus aku jawab ya Allah, ya Allah? Dijawab karo Gusti Allah, Mat, sampean bingung nek sing takon. Ada pertanyaan, iki mbiyen nggone sapa? Ketakono dhewe, mbahmu nggone kono. Berjumpa dengan pelaku bernama Nabi Ibrahim alaihissalam. Mbah Ibrahim, apa Mat? Napa lar jenengan baik kula? Ya bener. Eneng apa? Ngeten Mbah Ibrahim, kula niki ditangleti karo wong Bani Israil. Soalnya sebagai bukti nek kula niku utusane Gusti Allah. Tanglet jenengan niku jane sinten to? Oh, aku iki mbahmu, bapake para nabi. Dan jenengan niku mbiyen sing ngedekne Ka'bah. Ka'bah iki memang aku sing nata, tapi tunggonku nggone kae lho Mbah Adam. Ki wong nggone kono, engko teparani dhewe ya. Nek langit cap telu kono ya. Ngoten, Mbak. Akhire terus taklet maneh Mbah Ibrahim. Niku padha takon, jenengan petilasane pundi? Oh, petilasanku kae nang belah kono ya. Iki nggo nak sampean nggo medhun, wae tenger, wae jenenge makom Ibrahim. Lah nggone Mama Eldi. Oh, anakku Ismail belah kono. Sebelah konone Ka'bah. Ngono nak sampean medhun, ku wae tenger, wae patok jenenge Hijir Ismail. Lah Ibu Hajar waktu wirawiri iki nang ndi Mbah Ibrahim? Oh, kae penol kono karo penol kono, jenenge Sofa karo Marwah. Ngono nak sampean medhun gae tugu ya belah kono belah kono. Ngono nak wis kaya ngono, sampean karo umate, karo masyarakate, jak napak tilas iku ngono kabeh peninggalanku, petilasanku. Lah jenengan bayar balangi setan di Kanjeng Mbah Ibrahim. Oh, lek kumbalangi setan kae, ula, wusta, akobah, ini telu nunggone kono. Yo, paham yo? Oh nggih, Mbah Ibrahim, nak ngaten, kula tak langsung ngadep Gusti Allah. Ngadep marang Gusti Allah. Pelaku sejarah sudah clear, sudah beres, ngadep marang Gusti Allah laporan. Kepanggil langsung oleh Allah Ta'ala di sebuah tempat namanya Baina Qoba Qosaini. Lalu diperintahlah Nabi Muhammad untuk melaksanakan sholat 5 waktu. Clear? Paham nggih? Sehingganya Bapak Ibu dan Saudara, asbabun nuzul perintah dilaksanakan ibadah haji itu pun jatuh pada bulan Rajab. Cuma dilaksanakan di bulan Dzulhijjah. Turunlah Nabi Muhammad ketika ditanya oleh masyarakat Israel, masyarakat kafir Quraisy, ditakoni, Muhammad, sampean jare ingin ngaku jare ketua Nabi Ibrahim, buktikan di makam Ibrahim. Karena Nabi Muhammad ketemu langsung dengan pelaku, maka langsung dijawab kae makomi. Oh bener yo. Makam Mbah Ismail di belah kae. Oh bener berarti. Sofa Marwan di kae karo kae. Go jumrah akobah di kae ula wusta akobah. Sampean bener gak bikin nungguin Masjidil Aqsa? Bener, buktikan kalau sampean Masjidil Aqsa. Nah ora iso buktekke tak balangi watu. Jadi piyambake niku disidang, Pak. Nonggone nonggone sebuah tempat, nggih, nonggone Darul Nutwah namanya. Disidang karo masyarakat untuk membuktikan tentang kekuasaan Allah Taala. Nak ngaku bener wis Isra Mi'raj, siap ke watu gede-gede. Muhammad, jare sampean nang Masjidil Aqsa. Aku nggawa saksi iki.
Iki sering di Masjidil Aqsa, perjalanan kurang lebih 3 bulan lamanya. Aku tak takon, selama perjalanan Masjidil Aqsa, tak takon karo sampean. Ya, nonggone perjalanan kuwi eneng warung piro? Takonane celeneh, Bu. Takonane ngawur, Pak. Memang niati arep melecehkan Kanjeng Nabi. Hati-hati Pak Yai, nggih. Banyak orang yang menjebak seperti itu. Niatnya melecehkan. Wah, Nabi Muhammad bingung. Berperanlah malaikat Jibril. Mat, jawab apa? Warung eneng telu. Eneng telu. Oh, bener. Nah, pancen bener sampai di Masjidil Aqsa, aku tak takon. Nek Masjid Al Aqsa cagake eneng piro? Apa ora ngawur pertanyaan ngeten iki, Pak? Jangankan Kanjeng Nabi Muhammad, lah wong sing sering imami lho nggih Masjid Al Qadar, mungkin orang ngerti cagake piro. Nggih, memang pertanyaannya jebak. Turun malaikat Jibril, eneng 17. Oh, eneng 17. Undak-undake eneng piro? Eneng 8. Jendelane piro? Eneng 17 juga. Gendenge piro? 5.000. Nak percaya hitungan dhewe. Akhirnya mereka patah argumennya Pak Lurah. Patah argumen mereka Pak Yai, sehingganya mereka kembali percaya. Berarti bener nak Nabi Muhammad berisra dan Mi'raj. Sampai sini sejarah Isra Mi'raj selesai, Bu nggih? Selesai nggih? Paham Pak nggih? Dengan demikian orang-orang yang tadinya tidak mengaku lagi tentang adanya Nabi sebagai Rasul, Muhammad sebagai Nabi dan Rasul, kembali masuk ke dalam agama Islam. Sehingga cerita Nabi Muhammad kemudian disuruh oleh Allah Ta'ala melaksanakan ibadah 5 waktu yang intinya adalah sholat itu mempunyai beberapa tingkatan. Yang pertama, sholat sebagai beban. 2, sholat sebagai kebutuhan. Dan yang ketiga, sholat sebagai kesadaran ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui majelis ini Bapak Ibu dan Saudara, saya mengajak, yuk kualitas ibadah kita lebih ditingkatkan. Eneng kelas 1, kelas 2 dan kelas 3. Kelas 1 kelas yang paling rendah, sholat sebagai beban. Rasane nak urung sholat rasane abot. Nek ini kaya ngono. Jenengan urung sholat rasane abot. Giliran wis bar sholat, plong rasane. Orang kalau merasa seperti itu kelasnya masih rendah, berarti sholat masih dijadikan beban, rasanya abot. Paham sampai sini? Yang kedua, sholat sebagai kebutuhan. Nak butuh sholat, nak butuh ora sholat. Arab nyalon dewan, Arab nyalon pakakon, kabeh sholat dilakoni. Tahajud, qobliyah, ba'diyah, hajat, istiqo, khauf, sholat jenazah, taraweh, dilakoni kabeh. Giliran wis dadi lali. Eneng? Niki ora iki ngono-ngono. Niki ora iki. Apik jos iki. Ibu-ibu yang ngono. Nenek kebutuhan sholat, arep hajatan supaya ora udan sing undangan akeh. Majelis taklim ditekoni. Njaluk donga, tahajud tangi, ya, hajat tangi, tasbih tangi, qobliyah ba'diyah tangi, duha tangi. Giliran wis berhajatan lali. Eneng kaya ngono. Berarti sholatnya masih menjadi kebutuhan. Itu semuanya rendah kualitasnya. Yang paling utama, sholat adalah penuh dengan kesadaran menghadap Allah Ta'ala dengan konsep inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard ila akhirih. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang saya hormati, yang terakhir tinggal 10 menit malih. Yang terakhir, saya ditanya, Pak Ustadz, kenapa sih manusia orang itu kok harus diwajibkan sholat? Ngapa sih wong kok dadi kongkon sholat? Kula jawab, wong dikongkon sholat iku bedane ndi manusa ndi kethek. Ngetos kethek Pak. Tembe iki namine napa? Padha nggih? Heeh. Ndi manusa ndi kethek kan mirip. Kethek tangannya loro, manusa tangane loro. Kethek mangan, manusa ya mangan. Kethek ngombe, manusa ya ngombe. Kethek turu, manusa ya turu. Kethek rabi, manusa ya rabi. Bedane nak kethek kuwi ora salat, nak manusa salat. Jadi Bu, jenengan kok duwe bojo ora salat berarti jenengan bojone. Aku ora ngomong lho ya. Pak, makin dalu jenengan kok tilem sare nggih ngeloni bojomu ora salat berarti jenengan ngeloni. Duwe anak kok ora salat berarti anake. Duwe RT ora salat berarti RT-ne.
Duwe lurah ora salah berarti lurahe, duwe anggota dewan ora salah berarti anggota dewane, duwe kiai ora salah berarti kiyaine. Neng kiai guru badro ora salah berarti guru badro. Oh nak teman sampai ora oleh aku kiai diketek-ketekne Kang. Adil iki wis. Wis iki sing ora salat luwara atine iki ya. Awas ya. Ben kapan meneh kula pengajian ceramah nesu nak ora saiki nggih. Nggih, maka dari itu Pak monggo kuatkan ibadah salatnya. Nggih. Wong sing ora salat utawa sengaja meninggalkan salat, akibat yang pertama adalah yarfa'ullahu barakata min kasbihim wa rizqihim. Allah bakal ngangkat berkahe rezeki lan berkah nyambut gawe ini. Jenengan panane kata regane dhuwur, pupuke murah, regane yo apik, laris, duwite kathah, tapi ndilelah pas di duit akeh, bojone operasi kena kanker payudara. Anake kecelakaan dan lain sebagainya. Ibu-ibu ngoten, pas ning duit akeh, ndilelah kondangan ora mandeg-mandeg, sedina kunjungan papat. Halo. Mumet apa ora? Mumet ditambah sekolah bayarnya so larang, bantuan ora cair-cair, BLT ini macet, entek kabeh sekabehane, duwite kathah tapi enggak eneng barokah. Iki hati-hati, iku akibat orang yang meninggalkan salat. Hati-hati Pak, jenengan kok nyambut gawe ruwet, pikirane mumet, atine orang genah-genah, iku tandane salate harus ditingkatkan. Paham? Paham nggih? Heeh, jenengan akeh cobaan ujian, monggo diselesaikan, kasih solusi dengan cara salat. Yang kedua, wa yang umur salihin biwajhihim. Diangkat, dihilangkan nur kesalehan dari wajahnya orang yang sengaja meninggalkan salat atau salate sakarepe dhewe. Beda Pak. Wong ahli salat kalau sing ora iku beda Bu. Masya wonge ganteng, putih, resik, nggih. Pokoke gagah, tetapi dhek ora salat. Jarang tersentuh air wudhu, wajahnya ini enggak enak dilihat, cempeh, atau cempeh nggih? Cempeh ini apa nggih? Pucet, ora enak, jengkeli ditelengi.